Квез салам алейк, азиз балаяр. Къе чаз гьи сувар я? Дуьз я, балаяр, къе чаз дидейрин сувар я. Диде, балаяр, и дуьньядал виридалайни багьа ва играми инсан я. Диде, яраб идалай мукьва, яраб идалай багьа, вафалу кас аватӀа дуьньяда. Диде гаф, балаяр, са гафунивни гекъигиз жедач. Дидейри кьепӀинин кьилихъ акъудай йикъарин фер гьич садани, гьич садрани рикӀелай алудна виже къведач, балаяр. Адан лайлайдин манидин ван уьмуьр амай кьван чи япара жеда. Ширин затӀар гзаф ава дуьньяда, сад лагьайди вун я, диде, чан диде, къенин юкъузни ама зи япара ви назик ширин лайлайдин ван, диде. Балаяр, къе чи дидейрин суварик мугьман яз къвезвай рагъ вичин нурарни галаз къведай рекье квахьна, балаяр. Гьам жагъуриз куьне заз куьмек гудани? Къарагъ кӀвачел вири, ша чна вирида санал жагъуриз кван ман. Ша къекъуьгъ кван гьинаватӀа чи рагъ. Балаяр, аквадай гьаларай а рагъ атӀа тарцин кьулухъ чуьнуьх хьанвай хьтинди я. Ша чна адаз эверин кван. Салам алейк, зи азиз балаяр! Гьикьван хъсан балаяр кӀватӀ хьанва къе чи сувариз. Иер гадаяр, иер рушар. Квез куь дидеяр кӀанзавани, балаяр? Аферин, зи аялар. Бес зун сефил тахьана, вуж сефил жеда? Зи рекьин нурар, балаяр, цифеди чуьнуьхнава. Куьне заз ам жагъуриз куьмек гудани? Ша чна жагъурин. Акъваз, балаяр, заз чизва ахмакь циф виник чуьнуьх хьанватӀа. Амма атӀа дагъдин кьулухъ чуьнуьх хьанва. Ша чна адаз эвердани? Циф, экъечӀ! Циф, экъечӀ! Салам алейк, балаяр! Балаяр, куьн ракъинин нурарихъ къекъвезвани? Квез абур вучиз герекзава? Аялар, за квев нурар ахкъуда, куьне зи мискӀалдиз жаваб гуз хьайитӀа. И муча-муча, муч халича, тамарилай кьакьан я, экуьнилай гуьрчег я, цӀай галачиз куда, вуч я, балаяр? Аферин, балаяр! Чухсагъул, ма куь нурар. Циф вучиз ишекзава? Ишек тавуна бес за вучида? Куь аялри за дидедин суварик эверзавач. Эверда. Ша, циф, башуьст. Диде, им къизилдин гьарфаралди кхьена кӀанзавай гаф я. Гьикьван михьивал, дерин муьгьуьббат кӀватӀ хьанва и гафуна. Дагъустандин халкьдин шаир Расул Гамзатова вичин «Дидеяр хуьх» поэмада икӀ кхьизва, балаяр: И гафуни хер ийида сагъарни, ам уьмуьрдин чирагъ, асул бине я. Юзамир хьиз са чӀарни за лугьузва, а багьа гаф диде я. Раз ладошка, два ладошка, хлопают мальчишки. Покружились, покружились девочки-малышки. Погрози, погрози, погрози немножко. Рассердись, отвернись, громче топни ножкой. Грустно мне, скучно мне, не хочу сердиться, чтобы петь и плясать. лугьудай зурба гафунин къуват, балаяр, алцумдай уьлчме авач. Ам гекъигдай затӀ авач, балаяр. Диде чун дуьньядал гъайи кас я. Чи сифтегьан муаллим, чи камаллу насигьатчи. Дидедин дережа Шагьдагъ хьиз кьакьан, Каспи гьуьл хьиз дерин я. Рагъ хьиз чими ва нурлуни я. Чи азиз дидейриз мани ва мани, чи азиз дидейриз гафарин мани. Хъсан я, хъсан я, дидеяр хуьрезва, куь патал, куь патал манияр къугъвазва. Чи азиз дидейриз манияр къугъвазва, дидейрин сувариз ракъини лугьузва. Хъсан я, хъсан я, дидеяр хуьрезва, куь патал, куь патал манияр къугъвазва. Веледдиз тербия гун, ам чӀехи авун дидедин пара еке зегьмет я, балаяр. Чавай сада хабар кьуртӀа, и дуьньядал квез виридалайни багьа, виридалайни ширинди вуж я лагьайтӀа, гьелбетда, чна диде я лагьана жаваб гана кӀанда. Дидейрин зегьмет, балаяр, чна квадарна кӀандач, хвена кӀанда. Куьне хуьдани, балаяр, куь дидейрин зегьмет? Дуьз я, балаяр, хвена кӀанда. Ширин затӀар гзаф авай дуьньяда, сад лагьайди вунинди, чан диде. Ширин затӀар гзаф авай дуьньяда, сад лагьайди вунинди, чан диде. Къени къуз нямади я пара, вилай ладин назик ширин ван, диде. Къени къуз нямади я пара, вилай ладин назик ширин ван, диде. Диде, абур я вун, диде, сабур я вун, диде дуьньядин лап чӀехи нур я. Диде, абур я вун, диде, сабур я вун, диде дуьньядин лап чӀехи нур я. Нянилай пал кӀанда зи къепин патал, лайлай ягъайди вун я, чан диде. Нянилай пал кӀанда зи къепин патал, лайлай ягъайди вун я, чан диде. Зун халис инсан я чӀехи хьун патал, зун халис инсан я чӀехи хьун патал, зегьметар чӀугурди вун я, чан диде. Чан диде, лайлай ягъайди вун я, чан диде. Чан диде, зегьметар чӀугурди вун я, чан диде. Чан диде, лайлай ягъайди вун я, чан диде. Гуьрчег шад жедайди туш, яшар къачуз йис хьайила, пис аял жедайди туш, дидедиз яб гуз хьайила. Шехьмир чан Зарина, шехьмир ширин Зарина, лайлай бала, алад ширин ахвариз, ширин бала, алад кӀеви ахвариз, лайлай бала, бубади ваз къуьгъуьда, ширин бала, бубади ваз къуьгъуьда. Исятда, балаяр, чи гадайри са гъвечӀи акъажунар къалурда. Гьи гадади вичин дидедиз гзаф цуьквер кӀватӀдатӀа чун килигда. Сад, кьвед, пуд, гатӀу, балаяр. талукьарнавай шиирар кӀелда. Хабар я, хабар я, гатфар шад хабар я, сувар я, сувар я, чи дидейрин сувар я. Сесиз дидедиз хуш мани, сесиз дидедиз гаф мани. Чи азиз дидейриз мани лугьузва, дидейрин сувариз лахина лугьузва. Мамочка любимая, спасибо на тебя, ты самая красивая на свете моя. Мубаракрай зи диде, вун гатфар шад сувар, вун зи лимурар я, гатфар шад сувар, гатфар шад сувар я. Хъсан я, хъсан я, дидейрай хъуьрезва, куь патал, куь патал мани я къугъвазва. Мамочка красивая, милая моя, пылинка весенняя, поздравляю тебя. Дидейрин хъсан дини ханеди сувар, мубарак видерай кӀаниди. Мама, мама, лучше всех, самая красивая, самая любимая. Ви мурад за кьилиз акъудда, диде, ви гъаза яргъаз къакъудда, диде. Вилихъдин заз арали зун къурбанди я. Уьмуьрдин азабар авурди, диде. Вилер чӀехи авун еке кӀвалах я, акьуллу хва руш дидедин дамах я, зи диде зи илгьамдин булах я, валлагь, рикӀиз хуш я ви хъвер-ван, диде. Рекьиз рикӀ нефесдик, чухват руьгь эвесдик, багъдин ачин женнетдин, вун я, диде, чан диде. Дидерай хьиз чимида, дидевай хьиз экуьда, чи дидейри къуватар хьуй, бахтлу жеда аялар хьуй. Пис хъсан чиради, вун я масан диде, тербия заз гайиди, вун я азиз диде. Диде зи рикӀ, диде зи чан, диде дарман, диде масан, валай авач и дуьньяда зи рикӀ алай багьа инсан. 8 мартдин сувар я къе, цуьквер кӀунчӀар ава гъиле, чи дидейрин, чи вахарин рикӀ шадайдай йикъар я къе. Диде, вун зи вири я, вун вилин зи нини я, вун нефесни уьмуьр я, вун зи даях гуьзгуь я. Посмотри, на улице нет ещё листочков, а по залу кружатся яркие цветочки. Наклонились вправо, влево наклонились, с музыкой красивой вместе покружились. Все в букет собрались, солнцу улыбнулись, снова разбежались, к мамам повернулись. Тоже вы цветочки, дочки и сыночки, что мы скажем мамам? Поздравляем! Громко скажем мамам! Поздравляем!